Na umwanchu murigereria soroboti rwa bene ritukoria lero nigo murikito Daniel Ntire nyariko bagotarira amateyemo yue kurwa ase kenyoro kia Nyagonyi imeye county imeye bunge ya gitu cha North anene mono chinsemo chia Marani ase county ya Kisii ase amateyo ebibwate umwanchu abo onyata kabagosire mabwaye oyura ase ngendo gwetira so mutinyo yamo bono na kubwatakana nayo nigo baya mateyo nyariko bagakorera buna nigo omwaka obwekiri bubere na 20 no yomo omungina bwengejo anyata kabagosire mabwaye gwetira so gukagerwa koba omorogero batiorwo muna rogo cha senge embeo Ogukwa kumungina bwenkeiga emyaka ene yaitire n'abandi batatu abo basambetwe goika gukwa aso gukagerwa kuba barogi ase kenyero kia Nyagonyi imeya Marani county ya Kisii nigo nonye nabo kwarete tobo bonge asabana benkeiga kubwatekana naria bagenderete gwetera Nyegosira Agnes Murao Toto umutakanwa no atindikira iga Mbarabare nembera yo mugakoe oyo sirete bwe mabwae nero mwaka bwekiri bubere na 20 no yomo na soroboti rwa bene eikiga nigo tokumurekera ya mateye nemechando yabo kubwatekana no kubolia babegete hase cyabisi cyagetembe Chinga kitwa ikirena hase nkeiga onde tarengarro gotatiga abana banyagosira abo batigarete Utanje gosa matanga nara somo choyo asegeka kerochie umutinyo yo mubono ya matega nigereberero kubwatekana no gukwa kubotutukana kumosae wenkiga hezbono ndiki wemyake 25 uyoboreta asegeka kikemo namagaye umubero yo gachagotoka kangundo ime yo mocho Nairobi Kura machi mehase gotebekana buna nigo iretwe na mache yembure nyinge yarenge kwene kiwa hasensemo ya ruai numuberoe nigo saligete bobe na nigo hogachira senkendwemo ime yo mocho Nairobi nande ga nigo mba no kumya konene saguri bono kuna kasirita we bana 2021 bali mwa igwete banga chitunga ba renga buna umwe gotorenga buna ngano sambe tuna morogi ntarenga morogi lakini ndabono ekira se bono twanyole site ndeko bugati omwana mithura go Westport ndie kiwi utota morere igasira Nairobi amatuka yosi pia meteroche nigo na atemere ko muri chinsemo chonsi igasida asa ko ngaruai achigatuka kangundo batebe nibe nyinge nigo yatumigeta so kumuria chinga kiaburete nekyo molyo baonete ne mori yarengi bwiri bagatumeka haso gukorera umubero nyegosiro kumanwa wose postmortem nabono hebatigarete batabwati kende bona atemire kumurigari none ndibona abwate yonsi bina atumire na korire bona buna ndega nigo mbwate stress nigo ndino gocha no konene ekiagera ndanya bokonyo bondo bwensi nonguru asi yamate ekombwate si na teme kolemerere ndenga usini nyoro norangonye undite gongonya kiza na maana ne ringa abantu abange nigo bayiretenga mangana ali apete 2021 tigabaita chirisa kulipona no bakorete na barochi ne bakorete totora ngindo gibakora nigo bangeta bono mopire getienusu nasinga ingo bwatera bateba bakagereto kungachwa kumongena bwenkeiga buna nomorogi na gosambwe ekorelekana obobo bado tibora era kurwa sekenyoro asekeribuna nigo batigire boka heroro betachire wika chinga kichiga bakweretwe mu basokano ono keto irani amangane kenyoro asengaga igase fire chitoga na bongoranga na botoko temakubwaterana lakini abange babo tiga bagotema kumusama yeso kulibono mangana manki yekenyuro kemintoga abuna toriga mangana mankari ayuagere teno embono munda gosinyota banga tikandu chibese tikangore gento kete tikangika abana bange bone yego pitinga abatari ntatemete nteme serikali yankonye injengo cha komia ikiato kotegemera ngatikantegemere nyare bachangonye kusemba kalilili Mwekano hasegeka gechiki sato chaitire hasegetabu gekenyero chiria chia changire nigo chirense yeliwemo na tebobwati gosemelia kunde wensi bunamba chigoisania chiringi chiribu chimisato echo chiganire haso gukora emerobelio ya matanga bali ebyara nagoteba goitwa kumungina bono kwa baletereire unakokwa na gejiba chiarua se twaru saizingi 500 choka ande jitera akora kene yonsi chise chitu atumira asa ku proforma ne chi ya marube igata wesito tebe na ki pa ke la ndibinere iga kene ngyo kiaru ayo negati yali amange bagendrete gwetera na komera
bateba gosemere kwa bobono ngocha somurigiriria bwegeta seni kyagetembe abasamaria baya nabarai kurwa se county ya Kisii eri gutanga umubere w'umwana obo tobaisa kugenderera goitera makonda senkendo asekiruna emibere yatokira machime na yakorero kumanwa nigegosareka asobwango naigo nibwendete kwa enigwa ase chingaki tubwate si umubere yuko Nairobi torore ngoikira na into toko ke sentorare tono turikora mebere yonse bunanje na gotire bana yugeto moru ko ngitira ni buki mbwa mwana ukana arwari aja igo nde bwensi ora ibuga akiri ugiri ara mboro ko bokwa ina Nyasaye na bakumira ne ringo ko bokuru Nyasaye ga gusisini batokonye umubiri uri urumojali na robi oika oe nibwe ko sento treme chinkoro ikiera makuri abukiri asense kende ngiyo dogokora iga matukaya no tigero mo chando aebika bakolyoganetie okobwaterana buna makweli nkurubuthirigeta seni kyagetembe kuraiga se bunge ya Kitutu cha North hase county ya Kisii elitrane ngorko Daniel Untiri